Bir kardeş. Bir dakika. Bir kardeş. Derin, artık evimizde kedi var. Derin. Derin kedimiz oldu. Derin kedimiz var. Getir ablası buraya getir. Korkabilir. Ablası şuraya koy. Anneciğim çok teşekkür ederim. Anne Çok tatlı bir şey görsen. Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Aa, çok tatlı baksana. Minicik. Çok teşekkür Çok tatlı. Aa. Çok teşekkür ederim anne. Bak çok tatlı. Minicik Derin. Size kardeş getirdim. Sevebilirsin. Açın hadi. Açın. Anneciğim çok teşekkür ederim. Canım. Hadi açın. Kapat. Bak şeyi de var. Kumları falan da var. Anneciğim seni çok seviyorum. Ablası korkabilir ama çok dikkat edin. Sen korktun mu anne? Ne? Sen korktun mu? Yok korkmadım. İlk ben dokuna bir dakika ben Tamam açabilirim. şurayı aç. Ama çok yavru, çok yavru. Onu hiç ürkütmeyin, tamam mı? Bir şey yapar mı anne? Yapmıyor, alabilirsin elini. Tamam. Anne ben de almak istiyorum. Ablası bir görseniz. Ama çok Alabilirsin. Bak, alabilirsin. Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Uykusu var şimdi. Aşı yaptırdık ona. Anne ben de Anneciğim gerçekten çok teşekkür ederim. Baksana. Çok teşekkür ederim anneciğim. ben de sevmek istiyorum. Çıkar hiçbir şey yapmıyor. Derinciğim bak artık bir kedimiz var. Anne çok teşekkür ederim. Çıkarsana onu. Tamam anneciğim. Hiç ürkütmeden al bebeği. Al, kucağına şey alabilirsin. Sıcak istiyor. Sıcaklık istiyor. Tutamıyorum ki ben. Daha bir şey yeni ya, ben onu incitmek istemem. Hiçbir şey yapmıyor. O, Ben ona zarar vermeyeceğim. hayır anne. hayır çok tatlı. Anne sana zarar vermeyeceğim. Tabii ki Çok sen teşekkür ederim ablasısın. O anne. daha 1 aylık. O İrem ablanın kedisi var. Benim ablam getirdi Ay onu, çok evet. ben dedim ki şimdi bak annem gelir bak belki kediyle falan dedim. Çok teşekkür ederim. Açsana. Çıkar ben şeyi çıkarım. Almak istiyorum. Ha canım. Bu artık bizimle mi yaşayacak? Şuna. Merhaba. Merhaba. Dur derin ağlamayalım da korkmasın. Çok bir ürkütmeyin sakın. Şu çantalarınızı alın oraya hemen kumunu hazırlayalım. Evet. Merhaba. Dur ablası. Anneciğim, bak kucağına al biz- kucağına al. Şöyle. Hani şey yapalım. Annem çok tatlı. Baksana erkek bir kedicik ağlamız oldu. Anne böyle korkar mı? Hayır şöyle kucağına şurana koy. Bebek. Atma sakın sakın. Hiçbir şey yapma. Elimi birazcık Yürüyebilir, yırttı da. üşümüş olabilir. Heh. Miniş. Miniş. İsmi ne olsun? Siz ne isterseniz. Şey olsun anneciğim. Sıcak çikolata. Anne seveceğim seni, gel. Gel. Hiç korkma, elini ver. Gel. Korkma. Artık o bizim kedimiz derin. Annem çok Babam biliyor mu? Sürpriz. Bak bunun ablası olacaksınız tamam mı? Siz buna çok iyi bakacaksınız. Hepimiz çok iyi bakacağız. Aa bak derin anneyi onun için ne almış? Evet erkek. Anne yalayabilir mi? O Hayır. kendini temizler. Tamam. Korkutmayalım onu, ürkütmeyelim. Bu kutuna koyayım mı? Ha, oraya koyma. O taşımak için. Dur. Şimdi Dur, şöyle bir şey Biraz yapalım. geçsin.